はメッセージどうぞよろしくお願いします。はい。どうぞ。こっちでする？あ、じゃあこっちでよかった。ごめん。はい。ハレルヤ。ハレルヤ。主の皆を心から賛美いたします。Terpujilah nama Tuhan yang kudus. 今日こうして IFGF の皆さんと一緒に礼拝できることを心から嬉しく思っています。Saya sangat senang bisa beribadah kepada Tuhan bersama dengan jemaat IFGF semua. この2年はコロナとの戦いがありました。2 tahun ini kita bergumul dengan corona ya. 今はウクライナが戦争をしています。 Lalu keadaan di Ukraina juga sedang perang. そういうことを見るときに Saat kita melihat keadaan seperti itu, 私たちは世の終わりを意識します。 kita jadi semakin tersadar akan akhir zaman. でも私たちは世の終わりが近いから Dan karena akhir zaman itu semakin dekat, 私たちの使命である福音を伝えていきます。 kita harus melaksanakan tugas kita yaitu untuk mengabarkan Injil. そのために今日は聖書から Untuk itu hari ini kita akan belajar dari Alkitab. 福音宣教の原則を見ていきたいと思います。 Kita akan melihat bersama-sama mengenai prinsip pengabaran Injil. 今日はルカの福音書の10章を開きます。 Hari ini kita akan melihat dari Injil Lukas pasal 10. 一節をお読みします。 Saya akan membacakan ayat 1. その後主は別に72人を指名してご自分が行くつもりのすべての町や場所に先に2人ずつ使わされた。 Kemudian daripada itu Tuhan menunjuk 70 murid yang lain lalu mengutus mereka berdua-dua mendahuluinya ke setiap kota dan tempat yang hendak dikunjunginya. この時イエス様は72人を指名しました。 Saat ini Tuhan Yesus menunjuk 70 orang. Kalau terjemahan bahasa Jepang disebut 72 orang ya. これから行く町々へ弟子たちを先に使わされたんです。 Lalu ia mengutus para murid itu ke kota yang akan dikunjunginya. 私たちが福音を伝えるのも同じですよね。 Kita juga mengabarkan Injil sama seperti mereka ya. 最終的にイエス様に出会っていただくんです。 Jadi tujuan akhir kita mengabarkan Injil supaya orang-orang itu bisa bertemu dengan pribadi dengan Yesus. でもイエス様を紹介する人がいなかったら Tapi kalau tidak ada yang memperkenalkan Yesus, 神の恵みで福音を聞くことがありません。 tidak ada orang yang bisa mendengarkan Injil anugerah Tuhan. だから私たちもイエス様より先に使わされていくんです。 Dan karena itu kita juga sama seperti murid-murid kita diutus terlebih dahulu mendahului Tuhan Yesus. 2節を読みします。 Saya akan membacakan ayat kedua. そして彼らに言われた。収穫は多いが働き手が少ない。だから収穫の主にご自分の収穫のために働きを送ってくださるように祈りなさい。 Katanya kepada mereka, tuaian memang banyak tetapi pekerja sedikit. Karena itu mintalah kepada Tuhan yang empunya tuaian supaya ia mengirimkan pekerja-pekerja untuk tuaian itu. 収穫は多いんです。 Tuaian banyak. アーサー・ホランド先生のこと皆さんご存知でしょうか。 Jemaat kenal Pastor Arthur Holland. 彼が日本に宣教に来るときに言われた言葉がありました。 Waktu beliau datang ke Jepang, dia banyak dibilang begini sama orang-orang Jepang. 日本は宣教が難しい。 Penginjilan di Jepang itu benar-benar susah. どうやって宣教したらいいかわからない。 Bagaimana caranya menginjil itu kita nggak tahu mesti gimana. 難しい、わからない、難しい、わからない。 Susah, nggak ngerti mesti gimana. 確かに日本の宣教は難しいと思います。 Dan memang benar, menurut saya sih menginjalan di Jepang itu sangat susah ya. 日本のクリスチャンはまだ 1% も満たないんです。 Orang Kristen di Jepang masih belum sampai 1% dari populasi Jepang. でも難しいのは日本だけじゃないですよね。 Tapi saya rasa bukan cuma di Jepang aja yang susah ya. インドネシアでもどこであっても福音を伝えることは難しい。 Di Indonesia sekalipun dimanapun penginjilan itu bukan hal yang mudah. でも神様は言うんです。 Tapi Allah sendiri berkata, 収穫は多い。 tuaian ada banyak. 私たちも実際に福音を伝えて難しかったっていう経験があると思います。 Dan kita pun mungkin merasa penginjilan itu susah. 私もそんな経験を持ってます。 Dan saya pun merasa pernah mengalami kesulitan itu.
でもイエス様は収穫は多いって言うんです。 Tapi Tuhan Yesus sendiri berkata bahwa tuaian banyak. 私たちはまずこの御言葉を信じるところから今日始めていきたいと思うんですね。 Dan kita hari ini kita akan memulai dengan percaya pada perkataan Yesus ini. 収穫は多い、 Tuaian ada banyak. そう宣言するんです。 Kita harus menyatakan hal itu. でも実際は難しいと思うんです。 Tapi dalam kenyataannya susah. その原因はどこにあるのか。 Dan sebabnya itu di mana? それは収穫は多いが働き手が少ない。 Persoalannya ada di tuaian memang ada banyak tapi pekerja sangat sedikit. 働く人が少ないからです。 Orang yang bekerja sedikit, itulah sebabnya. Sulit. 間違えてはいけないのはクリスチャンが少ないってイエス様は言ってないです。 Tuhan Yesus tidak bilang bahwa orang Kristen itu sedikit. Orang Kristen itu banyak. クリスチャンの中で働く人が少ないって言ってるんです。 Tuhan Yesus bilang pekerja yang sedikit. 私たちコロナのっていう病気をこの2年間会ってきました。 Kita tahu banyak tentang corona selama 2 tahun ini. 日本語でも難しいんですが、実効再生産数っていうの分かりますか？分からない。はい、大丈夫です。ね、わかります。大丈夫です。一人の人が何人に移すかっていうことが問題になりました。 Ada satu kosakata ya baru yang saya belajar mengenai angka reproduksi efektif. Itu intinya angka seberapa banyak orang yang ditularkan oleh satu orang. 中には一人の人にいっぱいの人に移す人もいます。 Dari satu orang bisa menular ke begitu banyak beratus-ratus orang. でもなんでコロナが広がっていったのかっていうと、 Tapi kenapa corona ini bisa melebar meluas begitu? みんなが広げていくからですよ。 Karena semua orang menularkan kemana-mana. で、私たちもどうかっていうことです。 Dan kita pun itu bagaimana ya? こんなに素晴らしい福音を人に伝えないで自分だけのものにしてるっていうことが問題なんです。 Permasalahannya kita mencoba menyimpan Injil yang luar biasa ini buat diri kita sendiri. だからイエス様は言われるんです。 Karena itulah Yesus berkata, 働き手が必要だと。 kita perlu pekerja-pekerja. 自分自身がその働き手になってるかっていうことです。 Masalahnya kita sendiri berpikir untuk menjadi pekerja apa enggak. 私はこの箇所ではないですが、同じ御言葉を小学生の時に聞きました。 Saya ini bukan dari Injil ayat yang sama, tapi saya pernah mendengar dari ayat lain waktu saya SD. マタイの9章の37節38節の御言葉です。 Dari Matius pasal 9. その時はすごいシンプルでした。 Ayat 37 sampai 38 dan pemikiran saya waktu itu sangat sederhana. 神様は収穫は多いっていう。 Tuhan berfirman bahwa tuaian banyak. でも働き手がいないから収穫ができない。 Tapi karena pekerja sedikit jadi nggak bisa dituai. じゃあ私やります。 Nah kalau gitu saya mau jadi pekerja. そうやって手を挙げて決心しました。 Dengan begitu saya angkat tangan dan saya mengambil keputusan ini. 実は私は人の前に立つことが大嫌いな人です。 Saya sebenarnya nggak suka berdiri di depan orang. 小学校、中学校、高校、 SD, SMP, SMA. 一回も授業で手を挙げたことないんです。 Saya nggak pernah angkat tangan waktu pelajaran di sekolah. なんでだと思いますか？ Kenapa? 恥ずかしいからです。 Karena malu, saya malu. 答えは分かってるんです。 Saya tahu jawabannya. 100% 間違いないって知ってるんです。 100% saya tahu jawabannya. でも当てられたら嫌だから手を挙げないんです。 Tapi karena malu saya nggak mau ngangkat tangan. でもそんな人が Tapi orang seperti saya, イエス様の声を聞いたときに waktu saya mendengar suara Yesus, 手を挙げることができました。 saya bisa mengangkat tangan saya. その時は大人がいっぱいいる集会でした。 Saat itu perkumpulan yang banyak orang-orang dewasa. 私の家族も親戚もたくさんいました。 Lalu keluarga family saya juga banyak di situ, hadir di situ. でもその時はイエス様しか見えなかったんです。 Tapi waktu itu saya cuma bisa melihat Yesus. そしてその小さい決心を神様はちゃんと覚えてるんです。 Dan dari keputusan hati saya yang waktu kecil itu, Tuhan menjawab.
そして今こうして牧師をしているんです。 Dan sekarang seperti yang saudara lihat, saya menjadi seorang pastor sang 神様は本当に素晴らしいお方です。 Tuhan benar-benar luar biasa. 皆さんにもね、この御言葉が今語られてるんですよ。 Dan sekarang firman ini pun diperkatakan untuk minasang semua. 収穫は多いが働き手が少ない。 Tuayan ada banyak tapi pekerja sangat sedikit. で、収穫は多いのに働き手が少なかったらどうなりますか？ Kalau tuayan banyak tapi pekerja sedikit, apa jadinya? せっかくできた実が Udah bagus-bagus buah matang, 下に落ちちゃうんですよ。 jadi jatuh. 無駄になっちゃうんですよ。 Jadi sia-sia. 神様はそれをどれほど悔しい思いをして見ているでしょうか。 Betapa kecewanya Tuhan saat melihat hal seperti itu. 収穫は多いが Tuayan itu banyak, 働き手が少ない。 tapi pekerja sangat sedikit. だから収穫の主に働き手を送ってくださるように祈りなさい。 Dan karena itu berdoalah supaya Tuhan yang mempunyai tuayan itu mengirimkan pekerja-pekerja. だからまず私たちは祈りましょ Jadi pertama-tama kita harus berdoa. う。でも祈るだけじゃダメです。 Tapi bukan hanya berdoa saja. 誰かにしてもらおうじゃダメなんです。 Berdoa saja sendiri-sendiri nggak melakukan, tapi cuma berharap orang lain melakukan. 自分自身が働き手となって出ていく。 Kita harus sendiri menjadi pekerja lalu keluar melakukan pekerjaan itu. そして自分と共に働く仲間を祈り求めていくんです。 Dan selain itu kita harus berdoa untuk teman-teman pekerja-pekerja yang lain yang bisa bekerja bersama kita. ここにいる私たち一人一人が Semua yang kita ada di sini satu persatu, 主の働き手になっていくんです。 kita semua harus menjadi pekerja Tuhan. そして主はそういう私たちを使わせてくれます。 Dan Tuhan akan mengutus orang-orang seperti kita. 3節です。 Ayat yang ketiga, さあ行きなさい。いいですか？私があなた方を使わすのは狼の中に子羊を送り出すようなものです。 pergilah sesungguhnya aku mengutus kamu seperti anak domba ke tengah-tengah serigala. さあ行きなさい。神様はおっしゃいます。 Pergilah, Tuhan mengutus kita para muridnya. 弟子たちは出ていくわけです。 Jadi para muridnya pergi keluar. でもそこは楽園ではありません。 Tapi tempat mereka keluar itu bukan tempat yang nyaman. むしろそれとは正反対のところです。 Justru sebaliknya. 狼がいっぱいいます。 Seperti ke tengah-tengah serigala. そこに子羊が出ていくんです。 Dan anak domba keluar ke tempat serigala-serigala itu. 私たちが子羊です。 Kita semua anak-anak domba. そんなに可愛くない人もいるかもしれませんが、 Mungkin ada yang pikir, saya nggak でも私たちは子羊なんですよ。 Tapi kita semua adalah anak-anak domba. 何の力もないものです。 Kita nggak ada kekuatan apa-apa. 相手はサタン、狼ですよ。 Dan lawan kita setan, serigala. しかも敵は一匹じゃありません。 Selain itu, lawan kita bukan cuma satu ekor saja. 狼はいっぱいいます。 Serigala ada bergombolan. そこに私たちは出ていくんです。 Dan kita harus keluar ke tempat yang seperti itu. さあ皆さんだったらそういう時どうするですよ。 Semuanya, saudara-saudara kalau di dalam keadaan seperti itu harus gimana? 周りは狼がいっぱいです。 Sekeliling kita semua serigala. 私だったら武器をくださいって神様に祈ります。 Kalau saya akan minta Tuhan, oh Tuhan berikan saya senjata. 狼に勝つために角をください。 Untuk melawan serigala, berikan saya tanduk. 牙をください。 Berikan saya taring. 鞭でもいいかもしれません。 Kalau bisa kasih cambuk lah sekalian. 最後はピストルでもいいかもしれません。 Atau sekalian pistol lah. でもイエス様が言われる言葉はそれとは全然違うことを言うんです。 Tapi yang Tuhan Yesus katakan berlawanan dengan apa yang saya bayangkan tadi. あなたは狼の中に行くんだ。 Kalian akan pergi keluar menuju serigala. 4節。 Lalu ayat keempat. 財布も袋も持たず履物の履かずに行きなさい。 Janganlah membawa pundi-pundi atau bekal atau kasut dan janganlah memberi salam kepada siapapun selama dalam perjalanan. 9章に同じルカの福音書の9章にも12弟子の派遣が出てきます。 Di dalam Injil Lukas di pasal 9 juga keluar soal pengutusan ke-12 murid. そこも同じようなことが書いています。 Dan hal yang mirip-mirip juga tertulis di situ.
9章の3節です。 Pasal 9 ayat 3. 旅には何も持っていかないようにしなさい。杖も袋もパンも金もです。また下着もそれぞれ2枚持ってはいけません。 Katanya kepada mereka, jangan membawa apa-apa dalam perjalanan. Jangan membawa tongkat atau bekal, roti atau uang atau 2 helai baju. Kalau dalam bahasa Jepang bilang 2 helai baju dalam. 杖は貴重なものです。 Tongkat itu sangat berharga ya, sangat berguna ya. 武器になりますね。 Bisa jadi senjata. 疲れたらそれに捕まって歩くことができます。 Pas capek bisa jadi でもダ tangan メな jalan. んです。 Benda yang berguna. Tapi nggak boleh dibawa. 袋もダメです。 Lalu dalam terjemahan bahasa Jepang, kantong pun nggak boleh dibawa. 今袋が有料になりました。 Sekarang kantong plastik jadi harus bayar ya kalau beli. で、少しお金をケチって袋をもらわずに出る時があります。 Kadang-kadang saya rasa duitnya sayang, jadi saya nggak minta kantong plastik. そうするとですね、手に持てない。やっぱり袋をもらおうってなります。 Lalu setelah itu saya jadi kesusahan karena nggak bisa bawa semua barang di tangan. 袋があるって便利だなって今本当に思います。 Kantong itu praktis ya kalau ada ya. で、その後書いてるのはお金もダメ。 Lalu yang tertulis di sini, uang pun nggak boleh dibawa. 当然携帯の中に入っているようななんて言うんでしょうか、そのペイペイみたいなのもダメですよ。 Tentunya yang di HP kita juga yang namanya PayPay juga nggak boleh dibawa ya. で、最後には下着も2枚ダメ。 Dan yang terakhir nggak boleh bawa baju dalam 2 helai. 今履いてる1枚は OK。 Sekarang yang dipakai sekarang satu helai boleh, もう次はダメ。 tapi cadangan nggak boleh. 何にも持つなって言うんです。 Jangan bawa apa-apa. 私たちが出ていくのは羊なのに狼の中に出ていくんです。 Kita sebagai anak domba dikirim ke tengah-tengah serigala. それでもイエス様は何にも持つな。 Tapi Tuhan Yesus bilang jangan bawa apa-apa. いや、あなたが子羊で狼の中に出ていくからこそ何も持つなって言うんです。 Tapi justru karena kita anak domba yang keluar ke tengah-tengah serigala, Tuhan Yesus bilang jangan bawa apa-apa. 主は何も持っていくなと言われているだけかというと、 Kalau Tuhan bilang jangan bawa apa-apa, そうではないと思います。 saya rasa sih bukan, Tuhan Yesus nggak bilang maksudnya seperti itu ya. もっと大切なものを持っていけ。 Kita harus membawa hal yang lebih penting lagi. 杖がない。 Tongkat nggak boleh. 袋もパンもお金もない。 Kantong pun, roti pun, uang pun nggak boleh. 下着さえもない。 Baju dalam pun nggak ada. そうなると私たちが頼るのは何ですか？ Kalau sudah seperti itu, apa yang bisa kita andalkan? 神様ですよ。 Kita cuma bisa mengandalkan Tuhan. 神様だけに頼る。 Kita hanya boleh mengandalkan Tuhan. つまりここでイエス様が言いたかったのは、 Jadi yang Tuhan Yesus ingin katakan di sini, 私以外のものに頼るなということです。 jangan andalkan benda apapun selain diriku, Tuhan. 物を持っていることが悪いんじゃないんです。 Membawa barang itu sebenarnya nggak hal yang buruk ya, bukan hal yang buruk. でも私たちは物があるとそれに頼る。 Tapi kalau kita punya barang, kita cenderung mengandalkan barang tersebut. それこそお金があったら安心だと思ってしまう。 Ada orang yang punya uang, jadi mereka merasa aman. お金では狼のには勝てない。 Tapi uang tidak bisa menang melawan serigala. だからイエス様に頼れって言うんですよ。 Karena itulah kita harus mengandalkan Yesus. 子羊が唯一狼に勝てるのは、 Hal satu-satunya yang bisa membuat anak domba menang melawan serigala adalah イエス様に頼るという、 mengandalkan Yesus saja. Hanya dengan それしかないんです。 Cuma itu satu-satunya jalan bagi kita untuk menang. 私たちが福音を伝えるとき、この世に出ていくとき大切なのは、イエス様だけにすがるということです。 Saat kita keluar untuk mengabarkan Injil, yang paling penting adalah untuk mengandalkan Yesus. 5節6節も見たいと思います。 Saya juga ingin lihat ayat 5 dan ayat 6. どの家に入ってもそこにとどまり、そこから出かけなさい。人々、ごめんなさい。10章ですね、ごめんなさい。5節6節。どの家に入ってもまずこの家に平安があるようにと言いなさい。そこに平安の子がいたら、あなた方の平安はその人の上にとどまります。いなければその平安はあなた方に帰ってきます。
Kalau kamu memasuki suatu rumah, katakanlah lebih dahulu damai sejahtera bagi rumah ini. Dan jikalau di situ ada orang yang layak menerima damai sejahtera, maka salammu itu akan tinggal di atasnya. Tetapi jika tidak, salammu itu kembali kepadamu. 出て行った弟子たちがすることは、この家に平安があるようにと宣言することです。 Murid-murid yang pergi keluar memperkatakan damai sejahtera atas rumah yang mereka tinggali. 弟子たちは戦いとか論争とかそういうところに出ていくんじゃない。 Murid-murid itu pergi bukan untuk cari ribut, adu argumen atau provokasi. 出会う人たちに平和を作る、そのことが求められています。 Tapi mereka dituntut untuk membawa damai bagi orang-orang yang mereka temui. 良い関係を作るために出ていくんです。 Kita pergi keluar untuk membangun relationship atau hubungan yang baik. でもいつも良い関係ができるかは分かりません。 Tapi kita nggak tahu, bukan berarti selalu bisa buat hubungan yang baik dengan orang. こちらが平和を願っていても相手が拒否することはあります。 Sekalipun kita berharap damai, ada juga orang yang akan menolak kita. そんな時相手を責めたくなってきます。 Saat begitu kita jadi pengen nyalain orang lain ya. でもここではそんな生き方ではなくって、そこに左右されない生き方です。 Tapi di sini kita dituntut untuk hidup tidak terbawa arus. 相手がどうあろうとも、 Lawan bicara kita mau bagaimanapun, こちらは相手との平和を求めていく。 kita harus mendoakan membawa damai untuk orang tersebut. 相手の祝福を求めていく。 Kita harus berdoa untuk berkat bagi orang tersebut. 相手が拒否することがあったとしても、 Bahkan saat kita ditolak oleh orang lain, 自分はいつも平安を求めていく。 kita harus berdoa untuk kedamaian atas mereka. 相手の出方を見るんじゃないんです。 Bukan kita harus lihat reaksi orang. 私たちはいつも相手を祝福するんです。 Mau bagaimanapun kita harus berdoa untuk memberkati orang lain. こちらからいつもイエスって送り続けるんです。 Kita harus selalu bilang yes. 相手がノーって言ってもです。 Bahkan saat lawan bicara kita bilang no. 相手がノーって言ったらそれはそれで仕方がないです。 Saat lawan bicara kita menolak, kita bilang no, ya itu urusan mereka. ノーというのはその人の責任です。 Itu tanggung jawab mereka untuk bilang no. でも私たちはそれを恨むんじゃなくって、いつも次の人にはまた平和を求めていくんです。 Tapi kita nggak boleh pahit hati, tapi kita harus mengatakan perkataan berkat untuk orang yang selanjutnya. そして7節8節。 Lalu ayat 7 dan ayat 8. その家にとどまり出されるものを食べたり飲んだりしなさい。働く者が報酬を受けるのは当然だからです。家から家へと渡り歩いてはいけません。どの町に入っても人々があなた方を受け入れてくれたなら、出されたものを食べなさい。 Tinggallah dalam rumah itu, makan dan minumlah apa yang diberikan orang kepadamu, sebab seorang pekerja patut mendapat upahnya. Janganlah berpindah-pindah rumah, dan jikalau kamu masuk ke dalam suatu kota, dan kamu diterima di situ, makanlah apa yang dihidangkan kepadamu. ここで言ってる方、その家にとどまり続ける。 Tinggallah dalam rumah itu. 家から家へと渡り歩かない。 Jangan pindah-pindah rumah. これは非常に大切なことだと思います。 Ini menurut saya sangat penting ya. 今自分が置かれている場所、 Tempat kita berada sekarang, 環境、 lingkungan, 境遇っていうんでしょうかね。 lalu keadaan kita juga. これは全部主が与えてくださったものです。 Ini semua ada tempat yang disediakan oleh Tuhan. だからそれを喜んで受け入れていくんです。 Dan kita harus terima tempat kita berada itu dengan sukacita. 他のものと比べないんです。 Jangan kita banding-bandingkan dengan tempat yang lain. それは教会も同じです。 Dan gereja pun begitu, sama. 今はネットの礼拝がたくさん増えてます。 Sekarang ibadah lewat internet sangat meluas ya. 素晴らしい先生のメッセージが溢れてます。 Kita berkelimpahan dengan khotbah-khotbah dari hamba-hamba Tuhan yang luar biasa. 家にいながら多くのメッセージを見ることができます。 Di rumah sekalipun kita bisa mendengar banyak sekali khotbah. でも私たちが忘れてはいけないことがあります。 Tapi kita nggak boleh lupa satu hal, それは今私たちが召されているのはどこかということです。 yaitu tempat kita terpanggil itu sekarang di mana? それはこの教会 IFGF であり、またあなたの置かれている家であり、職場であり、学校なんですよ。 Yaitu ya gereja IFGF lah, rumah saudara sekarang, atau tempat kerja sekolah saudara sekarang, またこの地域ですよね。 ataupun komunitas lokal kita ya. あっちの方がいいなって思ったとしても、 Di situ lebih bagus ya. あっちへ行くんじゃないんですよ。 Tapi jangan pergi ke situ.
神様が置かれたところを感謝して受け止めていくんです。 Kita harus mensyukuri dan menerima tempat di mana Tuhan menempatkan kita. その上でもし神様が違うところへ行けと言われたら、 Dan jika Tuhan menyuruh kita untuk pergi ke tempat lain, そこへ行くこともあると思います。 tentunya kita pun harus ke sana ya. 彼らも一つのところにはとどまります。 Para murid tinggal di satu tempat. でもやるべきことを終えたら、 Tapi setelah mereka melaksanakan tugas mereka di situ, 次のところへ行くんですね。 mereka harus pergi ke tempat yang berikutnya. でもそうでない限りはそこにとどまり続けるんです。 Tapi selain itu, mereka harus tetap tinggal. そしてそこで主の証を立てていくんです。 Dan di sana kita pun harus menjadi saksi bagi Tuhan. で9節。 Ayat 9. そしてその町の病人を癒し、彼らに神の国があなた方の近くに来ていると言いなさい。 Dan sembuhkanlah orang-orang sakit yang ada di situ dan katakanlah kepada mereka, kerajaan Allah sudah dekat padamu. そして私たちがすべきことは神の国は近づいたと宣言するんです。 Dan yang harus kita lakukan adalah menyatakan bahwa kerajaan Allah sudah dekat. その前に確認したいことがあります。 Tapi sebelum itu saya ingin konfirmasi dulu. 私たちクリスチャンはもうすでに神の国の中にあるということですね。 Kita harus konfirmasi sebagai orang Kristen apakah kita sudah ada di dalam kerajaan Allah. 神の国は私たちのただ中にある、私たちの中にあるって聖書は言っています。 Di dalam Alkitab dikatakan bahwa kerajaan Allah sesungguhnya ada di dalam diri kita. 私たちはもうすでに神の国に入れられたんです。 Di dalam diri kita ini sudah dimasukkan kerajaan Allah. 主イエスを信じるだけで救われ、もはや裁かれることはないんです。 Hanya dengan percaya pada Yesus kita diselamatkan dan tidak lagi dihakimi. 今日も父なる神に私たちはいつでも祈りを捧げることができます。 Dan hari ini pun kita bisa berdoa, bisa menyembah Allah Bapa yang hidup. 私たちはこの神の国の恵みの中にいるんです。 Kita sekarang berada di dalam anugerah kerajaan Allah. でも神の国は私たちのものではありません。 Tapi kerajaan Allah ini bukan cuma milik kita saja. すべての人のすぐそばまで来ているんです。 Kerajaan Allah itu sudah datang dekat kepada semua orang. 誰でもイエス様を信じたら救われるんです。 Orang siapapun yang percaya pada Yesus, mereka akan diselamatkan. 信じるだけで救われる。 Percaya doang diselamatkan. 私たちがこの人は信じても無理かなって思う人もいるかもしれません。 Mungkin di sekeliling kita ada orang yang kalau orang ini mustahil lah dia bisa percaya. でもそれを決めるのは私たちではありません。 Tapi yang memutuskan begitu bukan kita. 神様はどう言っているのか。 Tuhan bilang apa? イエス様はどう言っているのか。 Tuhan Yesus bilang apa? 最初に確認しましたね。 Kita tadi udah konfirmasi ya di sebelumnya. 収穫は多い。 Tuayan ada banyak. この人も収穫の中に入ってるんだよって神様は言ってるんですよ。 Dan yang Tuhan perkatakan itu bahwa orang ini pun sekalipun juga termasuk dalam tuayan. 確かに私には人を救うことはできません。 Kita nggak bisa menyelamatkan orang. でも神様は変えることができるんです。 Tapi Tuhan bisa menyelamatkan semua orang. 今ウクライナで非常に問題になってますね、戦争で。 Sekarang situasi Ukraina menjadi masalah yang sangat besar ya dengan perang. もしプーチンさんがいなかったらって思ったことがある人もいると思います。 Mungkin ada orang juga yang berangan-angan seandainya si Putin itu nggak ada. 彼がいなくなったらいいのになって思います。 Mungkin kalau Putin nggak ada, mungkin sekarang damai lah. でも彼がいなくなっても変わらないと思います。 Tapi sekalipun dia nggak ada, saya rasa keadaan nggak akan berubah. 一時的には変わるかもしれませんが、また第二のプーチンが出てくるかもしれませんね。 Mungkin untuk sementara berubah, tapi akan muncul Putin-Putin yang kedua. でももし彼がイエス・キリストを信じたらどうなるでしょうか。 Tapi seandainya dia percaya pada Yesus, bagaimana? まさにそこに平和が訪れるわけです。 Di situ pasti akan dicurahkan damai sejahtera. 私は本当に今そのことを願って祈ってます。 Saya pun sekarang sungguh-sungguh berdoa untuk hal itu. どんなに無理だと思う人がいるかもしれません。 Sebagaimanapun mustahil kelihatannya, でも変わる可能性はあるんです。 semua orang pasti ada kemungkinan untuk diubahkan. だって私が主によって変えられたんだから。 Saya sendiri pun bertemu dengan Tuhan dan diubahkan. 私が信じることができたんです。 Saya sendiri pun bisa percaya pada Tuhan. 皆さんもそうでしょ。なんで自分が信じることができたか。 Saudara pun sekalian pun begitu kan, bisa percaya pada Tuhan. わからないですよ。 Kita tidak mengerti. 神様がそうしてくださったんです。
Tuhan yang membuat kita semua percaya padanya. その恵みが私たちの周りにいる人に及ばないはずがないですよ。 Dan anugerah itu harus kita sebarkan ke orang-orang di sekeliling kita. 神の国は近づいたんです。 Kerajaan Allah sudah dekat. 決心して信じればみんな神の国に入れるんです。 Jika semua percaya, mengambil keputusan untuk percaya, semua bisa masuk ke dalam kerajaan Allah itu. 私たちはそのことを全ての人に伝えていくんです。 Dan kita harus mengabarkan itu kepada semua orang. 収穫は多いと主は言われます。 Tuhan mengatakan bahwa tuaian ada banyak. そしてこの収穫のために働き手を送ってくれるようにと主は言われます。 Lalu Tuhan menyuruh kita untuk berdoa bagi pekerja-pekerja untuk tuaian itu. その働き手はどこから来るんですか？ Dan pekerja-pekerja itu datang dari mana? 天使が来るんですか？ Malaikat kah turun ke bawah? 違いますよね。 Bukan begitu ya, saudara-saudara. 私たちが福音を伝えるんです。 Kita yang mengabarkan Injil. イエス様によって救われた人が福音を伝えるんです。 Orang-orang yang sudah diselamatkan oleh Yesus harus menjadi penginjil. そしてその人が、救われた人が働き手になるんですよ。 Lalu orang-orang yang diselamatkan akan menjadi pekerja-pekerja teman-teman kita. 少なくとも私は勝手に働き手ができたなんて見たことはないです。 Saya tidak pernah melihat pekerja tiba-tiba jadi langsung jadi. 私たちが伝えなかったら働き手は出てこないんですよ。 Jika kita tidak mengabarkan Injil, pekerja-pekerja itu tidak akan datang, tidak akan muncul yang baru. でもその前にまず自分が働き手となることが大切だと思います。 Tapi sebelum itu, kita harus pertama-tama menjadi pekerja. Itu yang penting. 収穫は多いが働き手が少ない。 Tuaian memang banyak, tetapi pekerja sedikit. だから収穫の主に働き手を送ってくださるように祈りなさい。 Karena itu mintalah kepada Tuhan yang punya tuaian supaya mengirimkan pekerja-pekerja untuk tuaian itu. 収穫は多いんです。 Tuaian ada banyak. さらに多くの働き手が起こされるために、 Dan supaya lebih banyak pekerja-pekerja itu dikirim, 私たち一人一人がまず主の働き手となって、 kita satu persatu harus menjadi pekerja bagi Tuhan. 今週もここから使わされていこうではないでしょうか。 Dan marilah kita 1 minggu ke depan ini diutus oleh Tuhan ke dunia. お祈りをいたします。 Mari kita berdoa. 収穫は多いが働き手が少ない。 Tuaian memang banyak tetapi pekerja sedikit. だから収穫の主に自分の収穫のために働き手を送ってくださるように祈りなさい。 Karena itu mintalah kepada Tuhan yang punya tuaian supaya mengirimkan pekerja-pekerja untuk tuaian itu. 神様、 Tuhan, 私たちを主の働き手として用いてください。 silakan memakai kami untuk menjadi pekerja-pekerjamu. あなたが言われるこの収穫を Tuaian yang engkau perkatakan, 私たちが刈り取ることができるようにさせてください。 tolonglah kami supaya kami bisa menjadi pekerja-pekerja untuk menuai tuaian itu. 神の国は近づいたんです。 Kerajaan Allah sudah dekat. この神の国に入る人を起こしてください。 Lalu bawalah orang-orang yang bisa diubahkan menjadi kerajaan Allah ini. 私たちの家族がこの神の国に入ることができるように。 Tolonglah keluarga kami supaya bisa menjadi bagian dari kerajaan Allah ini. 私を使わせてください。 Dan tolong pakai kami Tuhan. 私の会社の人が救われるように。 Lalu tolong supaya teman-teman sekerja kami juga bisa diselamatkan Tuhan. 私を働き手として使わせてください。 Pakailah kami jadi pekerja-pekerjamu. 今いる地域に私を使わせてください。 Dan pakailah kami dalam komunitas-komunitas lokal kami. そこにも主の収穫があるはずです。 Di sana pun tuaian Tuhan ada. どうぞ神様、今日の御言葉のように Tuhan, biarlah Engkau berfirman, 収穫は多いと言ってくださるこの収穫を tuaian yang banyak ini, 私たちに見せてください。 tolonglah kami supaya kami bisa menuai tuaian itu. 私たちはあなただけを持って Kami memikirkan Engkau di dalam hati setiap kami. この世に出ていきます。 Dan kami akan keluar ke dunia ini untuk mengabarkan Injil-Mu. 他のものは何もいりません。でもあなたが必要です。 Kami tidak butuh hal yang lain, kami hanya butuh Engkau Tuhan. イエス様、あなただけを持って私たちは使わされていきます。 Tuhan, hanya dengan Engkau kami akan pergi keluar dan diutus untuk mengabarkan Injil. どうぞあなたの栄光を表してください。 Silakan Tuhan Kau bekerja lewat kami. この AFGF 教会を祝福してください。 Lalu Engkau berkati gereja ini. 今カレブ先生たちがアメリカにおられますけど、どうぞ先生方を守ってください。
Dan juga bagi Pastor Caleb dan keluarga yang tidak hadir di sini, silakan kau berkati. あなたの祝福で覆ってください。 Dan kau berkati, kau tutup bungkus mereka dengan berkat-Mu. ここに座われた一人一人の家族を守ってください。 Kau lindungi keluarga dari setiap kami yang ada di 祝 sini. 福してください。 Berkati setiap kami. 健康を守ってください。 Berikan kami kesehatan. コロナにも負けることなく支えてください。 Tolong kami supaya kami tidak terkena dengan virus-virus COVID. またすべての必要も満たしてください。 Dan kau berikan segala yang kami butuhkan Tuhan. あなたが天の窓を開いて一人一人を祝福してください。 Bukakan tingkap-tingkap langit dan berkati setiap kami. あなたに期待します。 Kami berharap hanya kepadamu. あなたに委ねます。 Kami hanya bersandar kepadamu. 尊い主イエスキリストの皆によってお祈りをいたします。 Hanya dalam nama Tuhan Yesus kami berdoa dan mengucap syukur. アーメン。 Amin.